Sir. Itu tu Rajiv. Man ko ka sngi kawa waroh ki nongchong chnong yong ka constituency da ya ap ki, kani man ko ka jingkreh chitom yong ki waroh ha kini ki san tylli ki snem da prepare ya lade mo. Da ngait skhem iwa ne man ko ka sngi kawa miat kawa bha neibynta ka jingkreh chitom yong ki khon yong ka constituency, khamtam ki supporter ki yong nga, bad kamjooh neibynta ka jingbha yong ka lawei yong ka constituency. Ngait skhem iwa mynta yoh ya ka jingjop kawa pura. Katæ toh ka jingangnud ka yong i bad ka jingngait. Tæ toh halor itæ waroh, tæ i ka ha ka mon yong u Blai, tæ yong u, tæ ngait skhem u Blai emlang chirup i. Hei jingyatoh ni ka sngi kawa da poi cha ka bynta ha kawa u ñiaw ya kani ka vote mo. Tæ na ka liang nga ka u kyrtong yong ka Voice of People Party, da yoo phi, da ya sakhi lang phi wa toh nga da pyndep hok ya ka kamram yong nga ha kawa u lai li pynche paidbah ha ki ynru soo tylli ki chnong. Tæ mynta yow pait ya ka rai yong paidbah, kamman da che ki ne ym che ki ne. Tæ nga yoo luti wa kani ka Sixth Khliehriat at least u em kani ka change ha ka. Tæ ya tæ. Khublei chibun.